mag-burp. Mag-burp. Ikaw, burp. Sinabi mo na, dede. Burp, ikaw. Burp. Yan. Burpin natin siya. Burp na, burp na. Yan na. Burp na. Burp na ikaw. Yan, burp na. Burp na. Yun. Yan guys, no? So kailangan natin sila pa-burpin pagkatapos nila mag-feed. Every after feed talaga kailangan pa-burpin natin sila. Huh?